Fulan-fulan Komandu Polísia Munisípiu Dili sempre hatama koimas ba kofre Estadu, maibé nafatin inkondisionál. Ba jornalista sira iha edifísiu tránzitu Dili, kuarta-feira semana ne'e, Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, Inspetór Polísia Domingos Sarmento Gama hateten, fulan-fulan Komandu Polísia Munisípiu Dili, liuhusi Seksaun Tránzitu, hatama koimas ba kofre Estadu, maibé nafatin inkondisionál. Ne'ebé transporte iha tránzitu Dili ne'e ne'e, ida de'it. Se ida de'it, mas troka malu uza. Orsida parte infrasaun bele uza, para tula evidénsia sira iha kapitál Dili, liuliu postu sira prende, ka eskuadra sira prende. I depois de ida-ne'e, investigasaun mós presiza uza, se enkuantu asidente ruma mak iha tiha Balibar sa'e ba, ka iha tiha Metinaro tesik ba, entaun uza tiha, ita la hetan dalan seluk atu utiliza. Problema mak ne'e transporte. Ita la'o fulan-fulan ne'e tama koimas ba kofre Estadu ne'e boot. Até dala ida tan. Iha tinan kotuk ita konsege hatama kuaze 3000 e tal mil, né? 3000 e tal mil dólar Amérika ba iha kofre Estadu. Se 3000 e tal mil kada tinan ne'e, se ita tránzitu Dili jere rasik ne'e, bele tinan ida nia laran hola kareta 30. Maski menus rekursu, Komandante Tránzitu tenta jere rekursu sira hodi halo servisu, maibé rekoñese sei enfrenta problema transporte. Imposivel atu membru Polísia Tránzitu la'o ain no leba ekipamentu sira hodi halo pasa revista iha kapitál Dili. Nune'e komandu no governu presiza kria duni kondisaun di'ak ba Polísia Tránzitu. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.